Jujur ya, selama gue waktu settingan waktu itu kan jadi dia ya, itu ada rasa tertekan, ya kan, ada rasa kayak ketakutan juga, ada rasa dibully, dimaki-maki, diancem, udah sih ngaku gitu. Mau sampai kapan? Jujur capek. Capek, tapi gimana namanya untuk mengais rezeki. Gue bela-belain gue operasi ke Thailand, ya kan, operasi ini, biar supaya tuh biar orang tuh percaya kalau gue tuh perempuan. Sebetulnya Lucinta Luna itu sebenarnya nggak ada. Dari zaman dulu Lucinta Luna itu nggak ada. Dia hanya pura-pura pengen eksis, dia punya ambisi pengen terkenal. Setelah ambisi terkenal ya udah,